Lŏ kkuh kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp khăp hơiêng, drei kăp dlăng hdră mđung rup klei Êđê hruê anei mơ̆ng sang mđung rup Việt Nam. Ơ mnuih ƀuôn sang ƀĭng găp, mni anei 110 thŭn, hruê 5 mlan 6, thŭn 1911, klei hiu êbat mơ̆ng sa čô êkei dam khăp hơiêng kơ lăn čar Nguyễn Tất Thành, pŏk mphai leh klei kdrưh kơang kơ djuê ana Việt Nam. Mơ̆ng klei phŭn khăp hơiêng kơ lăn čar ênuah ênô, Nguyễn Tất Thành, Chủ tịch Hồ Chí Minh hiu truh hŏng êlan hdră Mác Lênin leh anăn klei ênuah ênô mơ̆ng gưl ênuk. Chủ tịch Hồ Chí Minh ngă yua kreh mbruă mđĭ lar klei tui hriăm êlan hdră Mác Lênin djŏ guôp hŏng gru hbuê đưm mơ̆ng lăn čar drei. Mkŏ mjing êlan hdră cách mạng klă mngač, anăn lĕ cách mạng djuê ana mnuih ƀuôn sang ngă phŭn kyua Đảng Cộng sản, leh anăn mnuih ƀuôn sang gĭt gai kñăm dlưh rai klei ktư̆ juă kơ phung măk ƀai sua wĭt klei hnŭk êngiê djuê ana kdlưn đĭ kơ chủ nghĩa xã hội, leh anăn chủ nghĩa cộng sản ti ala čar drei. Hlăm hdră mđung rup anei, hmei mra hưn mdah kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp drei kăp dlăng kdrêč 2 mơ̆ng hdră mđung rup hŏng anăn iêu Pŏk êlan mtlaih êngiê lăn čar. Việt Nam krah ênuk gưl thŭn 19, akŏ ênuk gưl thŭn 20. Xâm lược nước ta của thực dân Pháp đấy. Klei plah mhiă ala čar drei mơ̆ng phung roh Prăng hŏng dua gưl bi mrai ngă kơ djuê ana drei boh hŏng klei suaih knap. Dŭm klei bi kdơ̆ng hơiêng kơ lăn čar bi mtuh djăp anôk, ƀiădah amâo bi mdlưh rai sơăi. Hồ Chí Minh kdlưn kơ klei bi hmăng hmưi mơ̆ng djuê ana Việt Nam hlăk anăn. Anăn lĕ duah mâo êlan hdră mtlaih lăn čar klă djŏ. Klei kčah mơ̆ng sa čô êkei dam khăp hơiêng kơ lăn čar phŭn kơ klei đuĕ hiu hbuê đưm. Anei lĕ amâo djŏ knŏng klei hnŭk êngiê hyưt ôh, gơ̆ jing leh klei jhŏng ktang, amâodah lač mdê hĭn anăn lĕ klei ksiêm dlăng mơ̆ng awa. Sa klei đuĕ hiu 30 thŭn, Nguyễn Ái Quốc tui duah êlan leh anăn atăt ba kơ cách mạng Việt Nam. Awa ngă jăk leh anăn nuh ênô mơ̆ng khua gĭt gai djuê ana kpă ênuah. Gru mngač cách mạng vô sản leh anăn knhuah mil Hồ Chí Minh atăt êlan kơ klei krŭ kdơ̆ng mơ̆ng djuê ana ba wĭt klei tŭ jing. Awa mđing snăk klei yuôm mơ̆ng mnuih ƀuôn sang, hŏng klei ênuah ênô mơ̆ng pô, awa jing leh khua gĭt gai, jing mnuih kơ mnuih ƀuôn sang tui hlue. Lăn čar ară anei hlăk đĭ kyar amâo mâo jưh mdei hŏng dŭm klei tŭ jing prŏng. Lăn čar drei ka tuôm mâo ôh klei đĭ kyar prŏng kjăp leh anăn đăo knam msĕ ară anei. Khă dôk lu klei dleh dlan gun kpăk, jih jang djuê ana hruê anei hlăk hgŭm guôp, bi đru mbĭt sa ai tui hlue êlan hdră mơ̆ng awa leh ruah ngă. Êlan kơ klei ênuah ênô, hnŭk êngiê, trei mđao kơ mnuih ƀuôn sang. Mbah hang krông Nhà Rông, ară anei sang dŭm piăng ngăn drăp Hồ Chí Minh, ti ƀuôn prŏng Hồ Chí Minh, grăp hruê tŭ drông êpul mnuih hriê čhưn dlăng, bi hdơr kơ khua gĭt gai djuê ana. Hlăm sang anei, mâo rup bi hmô mran prŏng Latouche Tréville, mbĭt hŏng hră čih prăk mlan mă bruă hlăm sang pui mơ̆ng wăn ƀa hlăk anăn. Rup mngăt mguôp mbĭt hŏng klei đuĕ hiu prŏng ktang mơ̆ng êkei dam khăp kơ lăn čar Nguyễn Tất Thành, hruê 5 mlan 6 thŭn 1911 mơ̆ng hang krông anei. Hmei hƀrơ̆k lŏ hdơr wĭt leh anăn mni mơak klei gĭr ktưn leh anăn bruă mă tŭ dưn mơ̆ng awa tui duah êlan hdră kơ cách mạng Việt Nam. Mbah hang krông Nhà Rông thŭn 1911, yang hruê dơ̆ng, sa čô êkei hlăk ai đĭ mran, êgao sa mnĭt ksu êwa, ayŏng gơ̆ êmuh akâo bruă. Êkei anăn msĕ hđeh sang hră, amâo djŏ mnuih mă bruă. Anăn yơh klei hưn mthâo mâo čih hlăm hdruôm dŭm klei yăl dliê kơ bruă mă mơ̆ng Hồ Chí Minh, mơ̆ng pô čih Trần Duy Tiên, kơ klei phŭn mâo mơ̆ng Nguyễn Tất Thành, hlăk anăn iêu lĕ wăn ƀa, akâo bruă ti mran prŏng Latouche Tréville. Awa gơ̆ mâo klei knhâo knhăk, hlăk ruah bruă mă pioh đuĕ nao ala čar êngao anăn lĕ đĭ mran. Ya dŏ ngă đĭ mran, pioh đuĕ hiu lu anôk. Mă bruă đru tŭk kna êsei djam hlăm mran, grăp hruê ayŏng gơ̆ mă bruă mơ̆ng 4 mông aguah, kih sut pưk sang pui prŏng hlăm mran, adiê mmăt răm pui hlăm brŏng. Êdei anăn nao mă hdăng leh anăn trŭn ti gŭ mă djam tam, čĭm kan, êa êăt. Bruă mă ktrŏ suăi. Anăn yơh bruă aguah tlam mơ̆ng ayŏng Văn Ba ngă bruă, čiăng kơ mâo đuĕ hiu hlăm mran prŏng. Sức lao động của Bác, từ lao động chân tay, lao động sản Ai mă bruă mơ̆ng awa, mă bruă hŏng jơ̆ng kngan, mă bruă hjŭl hlŏng truh kơ bruă akŏ dlô, ăt mơ̆ng klei gĭr ktưn anak mnuih drei sơăi. Có cái nghị lực phi thường. Snăn hlăm mran prŏng La Touche Trevin, Nguyễn Tất Thành, phŭn tal êlâo truh ti mbah ksĭ Marseille, Prăng, hruê 6 mlan 7 thŭn 1911. Klei đuĕ hiu êdei anăn lŏ dar hiu ti dŭm ala čar châu Phi, châu Mỹ. Awa truh ti Mi thŭn 1912, leh anăn plăk wĭt hdĭp ti Anh mơ̆ng thŭn 1913 truh 1917. Hŏng tiê kngan leh anăn ai tiê mă bruă mơ̆ng pô, Nguyễn Tất Thành găn gao leh anăn jưh mdei hlăm 28 ala čar êgao pă êa ksĭ tlâo châu lục. Hồ Chí Minh hiu ala čar êngao ti dŭm anôk dlông rŏng lăn msĕ anăn, ƀiădah hlăm kdôč čhum ao amâo mâo prăk kăk. Yap wăt hlăk trŭn ti mbah hang krông Nhà Rông hruê 5 mlan 6 thŭn 1911 kăn mâo prăk. Amâo mâo prăk, ƀiădah jhŏng nao. Klei nao anăn lĕ amâo djŏ hiu čiăng kơ thâo bĭt, msĕ si dŭm mnuih tuôm lač kơ Hồ Chí Minh, đuĕ hiu anôk anei anôk adih čiăng kơ thâo, amâo djŏ snăn ôh. Nao anei lĕ tui duah dŏ čiăng duah. Hlăm klei đuĕ hiu mơ̆ng pô, Nguyễn Tất Thành weh čuă jưh mdei ti dŭm anôk hâo hưn dhar kreh êdimi, ƀuôn sang săm drŏng dlông rŏng lăn, hlŏng truh kơ dŭm anôk suăi knap hlăm knhuah hdĭp mnuih hlăk anăn. Ti dŭm anôk leh găn gao, awa gơ̆ ksiêm ƀuh leh anăn hdĭp mbĭt hŏng dŭm gưl mnuih dleh knap hlăm ƀuôn sang tư bản hlăk anăn. Đi đâu Bác cũng rút ra một cái nhận thức là ở đâu cũng có hai hạng người. Ti anôk awa nao mâo sơăi klei ksiêm, ti anăn mâo dua knhuah mnuih. Knhuah mnuih ktư̆ juă, klei hdĭp săm drŏng. Bi knhuah mnuih tal dua anăn lĕ mnuih mă bruă, snăn klei hdĭp suăi knap êdimima. Digơ̆ bi êdah kơ klei ktư̆ juă, leh anăn klei măk ƀai hlăm knhuah hdĭp mnuih. Mơ̆ng anăn mơh, lŏ bi mđĭ ai tiê hlăm Nguyễn Ái Quốc, klei hmăng hmưi sua wĭt hnŭk êngiê kơ djuê ana, ba klei trei mđao kơ mnuih ƀuôn sang. Ala čar Prăng, anôk phŭn kbiă klei pia hnŭk êngiê mtăp mđơr ênuah ênô. Ƀiădah hlăk akŏ ênuk gưl thŭn 20, ala čar Prăng mơak siam anei tuôm mâo leh dlăng msĕ si anôk wăl krah kơ klei hiu pla mmiă lăn čar leh anăn klei ktư̆ juă. Êgao dŭm klei đuĕ hiu, klei mă bruă mơ̆ng pô, akŏ thŭn 1917, Nguyễn Tất Thành ruah plăk wĭt ti čar Prăng. Ti anei, awa phŭn kơ klei krŭ, hưn mdah dŭm klei ngă soh mơ̆ng phung kar kăk. Từ Anh trở lại Pháp ấy, thì một trong những hoạt động tích cực có ý nghĩa của Leh plăk wĭt mơ̆ng Anh truh ti Prăng snăn, sa hlăm dŭm mta bruă mă tŭ yuôm êdi mơ̆ng Nguyễn Tất Thành anăn lĕ, mtruh hră mơĭt kčŭt klei ngă soh mơ̆ng phung kar kăk Prăng ti Đông Dương. Snăn bruă mă anăn mâo klei mđing dlăng, klei tŭ ư mơ̆ng dŭm đồng chí hlăm Đảng Xã hội Prăng. Boh klei hơiêng mni snăn êdei anei mâo dŭm đồng chí anăn đru brei kơ Nguyễn Tất Thành mŭt hlăm Đảng Xã hội Prăng. Từ Anh trở về Pháp là năm 17. Thì bác thấy Hlăk anăn mơ̆ng Anh plăk wĭt ti Prăng thŭn 1917, snăn awa ƀuh tơdah mă bruă hliê hluôt amra dĭt lăn snăk. Kyua anăn, mŭt hlăm knơ̆ng bruă kđi čar leh anăn hlŏng truh kơ klei kčŏ akŏ thŭn 1919, awa mŭt Đảng Xã hội Prăng. Đảng Xã hội Pháp. Lúc đó ở Pháp, Hlăk anăn ti Prăng, Đảng Xã hội Prăng jing đảng tal êlâo dŏng ala čar drei hlăm klei bi kdơ̆ng roh kar kăk klei ktư̆ juă. Leh anăn Đảng Xã hội Prăng jing knơ̆ng bruă tal êlâo tui hlue knhuah cách mạng Prăng anăn lĕ hnŭk êngiê mtăp mđơr leh anăn ênuah ênô. Leh anăn awa drei mŭt hlue. Nguyễn Ái Quốc, klei ti êkei dam djuê Nguyễn khăp hơiêng kơ lăn čar, anăn iêu bi ala kơ klei gĭr ktưn mơ̆ng Nguyễn Tất Thành. Phŭn tal êlâo bi êdah hŏng mnuih ƀuôn sang Prăng thŭn 1919. Hruê 18 mlan 6 thŭn 1919, ti sang prŏng Versailles, ƀuôn phŭn Paris, dŭm ala čar mblah dưi hlăm klei kdơ̆ng mblah tar rŏng lăn gưl tal sa, mkŏ mjing klei kƀĭn ênang hđăp, kñăm prăp dăp klei jĕ giăm plah wah dŭm ala čar mrâo mrang. Êlâo kơ anăn, Tổng thống Mỹ Wilson iêu mthưr amra đru klei ktư̆ juă kčah mtrŭn mơ̆ng dŭm ala čar adôk kƀah êdu. Hlăm anăn, mâo êpul mnuih Việt Nam khăp hơiêng kơ lăn čar ti Prăng hlăk anăn. Kdlưn êdi mâo Phan Chu Trinh, Phan Văn Trường, Nguyễn Thế Truyền, Nguyễn An Ninh, leh anăn Nguyễn Tất Thành. Hội những người yêu nước Việt Nam tại Pháp Êpul mnuih Việt Nam ti Prăng bi kƀĭn čih hră mơĭt kơ anôk kƀĭn Versailles, anôk Tổng thống Mỹ Wilson iêu mthưr klei tŭ kčah msĕ anăn. Mâo pô mkra kđi Phan Văn Trường djă giê čih hră hŏng klei Prăng leh anăn mâo mnuih akâo djă ba hră anăn mơĭt truh ti anôk kƀĭn Versailles, hlăk anăn mâo iêu Nguyễn Ái Quốc. Hră mơĭt boh hră čih Nguyễn Ái Quốc truh ti anôk kƀĭn Versailles mâo kčah sa păn mta, kƀĭn sua wĭt klei hnŭk êngiê, klei čiăng kơ grăp čô mnuih An Nam hlăk anăn. Hŏng mnêñ ngă bruă mơ̆ng pô, Nguyễn Ái Quốc phŭn tlei êlâo djă ba boh blŭ bruă kđi čar mơ̆ng Việt Nam truh kơ jih jang mnuih ala čar tač êngao. Nguyễn Ái Quốc amâo djŏ knŏng mtruh kơ anôk kƀĭn hyuôt ôh, lŏ mkra lu pŏk hdruôm hră mơĭt kơ dŭm khua êpul bi ala ti anôk kƀĭn Versailles. Tal dua lĕ, kđăm boh hră ba hưn mdah ti dŭm anôk kƀĭn klei ruê̆ hiu, klei anôk ênguôm mnuih. Tal tlâo lĕ, kđăm boh hră hdruôm čih klei mrâo. Bi hdruôm čih klei mrâo hlăk anăn ktang snăk. Kyua anăn, khă anôk kƀĭn amâo mâo tŭ ư ôh, ƀiădah klei kwang prŏng mâo leh, kyuadah mâo hdră mnêč iêu mthưr. Anei yơh klei iêu mthưr bruă kđi čar mrâo mrang phŭn tlei êlâo hlăm gruh pui đưm mơ̆ng Việt Nam. Hră mơĭt gơ̆ ênang hđăp, knŏng akâo klei tŭ dưn bruă kđi čar mnuih ƀuôn sang ngă phŭn. Khă snăn, hră mơĭt gơ̆ amâo mâo anôk kƀĭn mđing dlăng ôh. Ƀiădah, klei anăn đru leh kơ Nguyễn Ái Quốc thâo ƀuh chủ nghĩa Wilson knŏng klei mdưm mplư prŏng. Leh anăn, čiăng mâo mtlaih dŭm djuê ana knŏng jưh knang kơ asei mlei pô, knang kơ mnuih jĕ giăm pô. Sang dŭm hră knŭk kna Prăng, anei yơh anôk Nguyễn Ái Quốc khăng hriê jêñ êdi sĭt leh ruê̆ mmông mă bruă suaih êmăn. Ti sang dŭm hră anei, hlăk anăn knơ̆ng bruă Prăng knŏng đru brei kơ mnuih hriăm hră kơ phung sinh viên gŭ 26 thŭn amâodah dŭm mnuih ksiêm dlăng. Kyua anăn, Nguyễn Ái Quốc hưn mthâo hlăm hră păn asei mâo mbha hlăk anăn lĕ, kkiêng thŭn 1894, pioh dưi djăp thŭn mŭt dlăng dŭm pŏk hdruôm hră yuôm. Nguyễn Ái Quốc kreh kriăng êdi nao ti sang dưm hdruôm hră. Grăp hruê gơ̆ hriê sang dưm hră Saint-Viaire. Gơ̆ đŏk lu hdruôm hră mơ̆ng sang triết học ênuk gưl thŭn 18. Klei anei đru kơ Nguyễn Ái Quốc ñu kma dŭm knhuah mnuih ƀuôn sang ngă phŭn, knhuah mĭl mơ̆ng cộng sản Prăng. Amâo mâo dưi ngă cách mạng sĭt amâo mâo thâo knhuah mĭl cách mạng. Anăn yơh klei êđei anei kyua Chủ tịch Hồ Chí Minh bi mklă nik. Kyua anăn mơh, gưl thŭn 1919, 1920, leh mŭt Đảng Xã hội Prăng, jing gưl Nguyễn Ái Quốc kreh kriăng tui hriăm ksiêm duah leh anăn trông čhai kơ knhuah cách mạng. Ƀrư̆ ƀrư̆ mă bruă cách mạng êjai, hriăm êjai, wa yơh mnuih kreh kriăng jing djăp mta bruă hlăm knhuah bhiăn, dŭm klei phŭn mơ̆ng phung kreh knhâo hlăk anăn. Wa đŏk hŏng klei Prăng, pioh ƀrư̆ ƀrư̆ thâo săng leh anăn dŭm mta ka thâo săng lŏ êmuh hrăm hŏng dŭm đồng chí hlăm Đảng Xã hội Prăng. Ngõ Công Poanh, quận 17, ƀuôn prŏng phŭn Paris ala čar Prăng, êbeh 100 thŭn êlâo. Anôk wăl sang jŭm dai kơ mnuih mă bruă ƀuôn knap, leh anăn mnuih mă bruă mơ̆ng anôk mkăn. Anei yơh anôk Nguyễn Ái Quốc mưn sang hdĭp mda leh anăn mă bruă hlăm brô 6 thŭn dôk ti čar Prăng. Dŭm mta mnơ̆ng yua hlăm sang mưn mơ̆ng Nguyễn Ái Quốc hlăk anăn, ară anei mâo djă pioh ti sang dưm pioh ngăn drăp hbui đưm ƀuôn prŏng Montreuil. Nguyễn Ái Quốc hdĭp boh hŏng klei dleh dlan. Klei bi êdah klă êdi anăn lĕ, sang mưn ti wăl 17 Paris mâo anôk kniă kniêt, kyua sang tlô mbĭt, kăn mâo kpur pui, ƀrôč hlăm yan hjan leh anăn suôr klang hlăm yan êăt. Klei hdĭp ti Prăng hlăk akŏ ênuk gưl thŭn 20, mơ̆ng dŭm mnuih mă bruă mơ̆ng ala čar mkăn hriê leh anăn mnuih mă bruă dleh knap. Hlăm dŭm thŭn jŭm dai ti anei, Nguyễn Ái Quốc mă lu mta bruă. Wa ruah bruă mă iêu lĕ vô sản, wa mă bruă êjai, hriăm êjai, leh anăn jai giăm hĭn hŏng dŭm mnuih mă bruă mkăn, pioh kơ wa tui hriăm kơ dŭm mnuih mă bruă tinăn. Êdei anei, wa lŏ yăl dliê wĭt, leh anăn lĕ wa mă 12 mta bruă, ƀiădah knŏng čiăng sa mta bruă phŭn đuč, anăn lĕ bruă cách mạng. Hŏng klei tuôm găn gao mơ̆ng mnuih mă bruă knuă, mơ̆ng klei hnĭng ênguôt, Klei hmăng hmưi duah êlan klei êngiê djuê ana, Nguyễn Ái Quốc tui duah ƀuh krum mngač cách mạng kơ djuê ana. Anăn lĕ, phŭn tlei êlâo uă đŏk hdruôm čih mkra hdră bhiăn kơ bruă djuê ana anôk ala plah mmiă mơ̆ng Lênin. Mâo kđăm boh hră hlăm hdruôm nhân đạo, hruê 16, 17 mlan 7, thŭn 1920. Klei mơak anăn êdei anei mâo uă yăl dliê. Kâo hơ̆k mơak tơl truh hia. Dôk hjăn păn hlăm adŭ kâo bi ur ktang. Msĕ si dôk iêu blŭ krah anôk mnuih ênŭm mnuih ƀuôn sang. Ơi jih jang mnuih ƀuôn sang hlăm klei ktư̆ juă suaih knap. Anei yơh êlan klei êngiê kơ drei. Lenin đã cung cấp những vấn đề về mặt lý luận. Lênin ba mtruh êlan hdră mtlaih êngiê djuê ana leh anăn lăn čar. Bi hlăm anăn Nguyễn Ái Quốc mrâo tui duah kơ dŭm mta klei klă sĭt, ka mâo ôh êlan hdră mrâo. Kyua anăn, mơ̆ng klei ksiêm nik bruă klă sĭt, mguôp mbĭt hŏng dŭm êlan hdră mơ̆ng Lênin, snăn Nguyễn Ái Quốc thâo săng, čiăng mtlaih lăn čar, mtlaih djuê ana, ya mta bruă ngă. Phải với tầm trí tuệ cơ. Hŏng klei knhâo mbruă snăn kơh thâo ƀuh. Bi tơdah mnuih đŏk hră msĕ aguah tlam, gơ̆ amâo mâo thâo ƀuh ôh. Snăn klei knhâo mbruă ti anei lĕ, kyua wa gơ̆ tŭ hriăm mjuăt klei krŭ mtlaih êngiê kơ djuê ana, leh anăn mtlaih êngiê kơ dŭm djuê ana mkăn. Klei bi hmăng mtlaih anăn lĕ, digơ̆ bi mtuôm hŏng knhuah mĭl êlan hdră mâo Lênin hưn mthâo. Duah ƀuh boh mngač mơ̆ng êlan cách mạng mtlaih êngiê djuê ana. Ƀiădah, hlăm êlan nao anăn, Nguyễn Ái Quốc tuôm kăn djŏ ƀiă lei klei hui hyưt, klei mdưm mplư. Mơ̆ng phŭn mâo anăn iêu Nguyễn Ái Quốc, hlăm hră mơĭt kơ anôk kƀĭn Versailles, êkei Dam An Nam djŏ ală dlăng mơ̆ng phung knuă Prăng. Hlue si klei čih pioh ti sang kriê pioh ngăn drăp dŏ dô knŭk kna Prăng kơ dŭm lăn čar plah mmiă, mơ̆ng thŭn 1919 truh thŭn 1923. Djăp mta bruă mă mơ̆ng Nguyễn Ái Quốc ti Prăng mâo knuă ksiêm dlăng leh anăn čih pioh. Hlăm sa bliư̆ mŭt kƀĭn mơ̆ng Đảng Cộng sản Prăng, Nguyễn Ái Quốc mâo cảnh sát kăp hiu mă. Lŏ jưh knang klei đru mơ̆ng sa êpul mnuih bi ala Cộng sản Prăng ngă khua prŏng. Jưh knang kơ bruă pô mă pioh đru răng mgang brei, leh anăn atăt ba Nguyễn Ái Quốc plăk wĭt ti sang jưh mdei hơĭt ênang. Cái mạng lưới mật thám của Pháp lúc đó. Phung knuă mơ̆ng Prăng kăp ksiêm Nguyễn Ái Quốc tliêr kjăp. Ƀiădah, lŏ mâo hĕ dŭm đồng chí Cộng sản Prăng, ƀĭng găp Prăng leh anăn wăt mnuih Việt Nam khăp kơ lăn čar ti Prăng, hlăk anăn răng mgang brei kơ Nguyễn Ái Quốc. Leh anăn, wa gơ̆ gĭr hgao hĕ dŭm klei mdưm mplư, klei hui hyưt, klei truh kơ asei mlei. Grăp čô mnuih duah ƀuh kơ Nguyễn Ái Quốc sa mta klei kpă ênuah hlăm klei mĭn, hlăm ai tiê gơ̆ pô nanao bi mĭn kơ djuê ana, kơ mnuih ƀuôn sang pô. Về đồng bào của mình. Hŏng dŭm mta bruă gĭr ktưn mơ̆ng pô, hruê 15 mlan 12 thŭn 1920, Nguyễn Ái Quốc bi ala kơ rup mngăt tlei êlâo ti Đông Dương, mŭt ti anôk kƀĭn prŏng Đảng Xã hội Prăng gưl tal 18. Mâo mkŏ mjing ti ƀuôn prŏng Tuar. Ti anei, mâo leh klei trông čhai plah wah dŭm čô mnuih hlăm Đảng Xã hội Prăng kơ bruă bi ruah êlan hdră ala čar dua, ala čar tlâo amâodah ala čar dua mkrah. Sa mta klei êmuh mơ̆ng wa hưn mthâo hlăm klei trông čhai. Hlei pô ti knơ̆ng bruă răng mgang dŭm djuê ana hlăm klei ktư̆ juă. Klei čiăng êmuh mâo mơ̆ng wa dôk hnĭng mơ̆ng hlăk duah êlan mtlaih êngiê lăn čar snăn wa lŏ mâo klei wĭt lač, anăn lĕ ala čar tal tlâo. Hŏng pŏk mơar mơ̆ng pô, Nguyễn Ái Quốc ruah kơ ala čar tal tlâo. Wa mbĭt hŏng dŭm mnuih kdlưn đĭ mkăn hlăm Đảng Xã hội Prăng hlăk anăn, mŭt hlăm bruă mkŏ mjing Đảng Cộng sản Prăng, jing knuă druh Cộng sản Việt Nam tal êlâo. Tháng 12 năm 1920 ấy, nó đánh Mlan 12 thŭn 1920, kčŏ kru phŭn, Nguyễn Ái Quốc mơ̆ng sang sa čô khăp kơ lăn čar jing leh mnuih cộng sản. Leh anăn mnuih cộng sản anei đăo knang hlue Lênin, đăo knang ala čar tal tlâo. Leh duah ƀuh êlan mtlaih êngiê lăn čar leh anăn thâo mnêč ngă bruă, Nguyễn Ái Quốc phŭn prăp êmiêt kơ bruă kđi čar knhuah mĭl mkŏ mjing đảng. Một cách rất là khẩn trương. Sang mrô 13, ară anei lĕ mrô 248, 250 đường Văn Minh, ƀuôn prŏng Quảng Châu, čar Quảng Tây, Trung Quốc. Anôk gruh hbui đưm mguôp mbĭt hŏng cách mạng Việt Nam. Êdei anei nao ti Prăng leh anăn Liên Xô. Thŭn 1924, Nguyễn Ái Quốc truh ti Quảng Châu. Ti anei, wa mtuôm hŏng dŭm mnuih hlăm êpul Tâm Tâm xã, mâo dŭm mnuih rai dam Việt Nam khăp kơ lăn čar kyua phản bội Châu mkŏ mjing êlâo kơ anăn. Dŭm phung êrai dam hlue cách mạng mâo Nguyễn Ái Quốc bi kƀĭn mkŏm jing êpul Việt Nam cách mạng êrai dam thŭn 1925. Mơ̆ng akŏ thŭn 1926 truh mlan 4 thŭn 1927, mâo klei đru hgăm mơ̆ng dŭm knơ̆ng bruă cộng sản ti Quảng Châu. Ti sang bruă êpul bi gŭm Việt Nam cách mạng êrai dam, Nguyễn Ái Quốc pŏk tlâo bŏ adŭ mtô bruă kđi čar cách mạng kơ phung êrai dam khăp lăn čar Việt Nam. Msĕ si Trần Phú, Lê Hồng Phong, Lê Hồng Sơn, Ngô Gia Tự, Nguyễn Lương Bằng, Nguyễn Đức Cảnh, Nguyễn Thị Minh Khai, Phạm Văn Đồng, Phùng Chí Kiên, lu đa đa. Dŭm bŏ adŭ mâo mtô hgăm hlăm sang tal dua. Djăp mta bruă mâo bi kƀĭn ti anei mơ̆ng bruă hriăm kđăm boh hră klei mrâo hlŏng kơ anôk ƀơ̆ng huă wăt đih. Ti tluôn adŭ hriăm mâo mbah ƀăng hgăm, pia đuĕ dăp sĭt mâo cảnh sát amâodah knuă kluh hriê. Mâo tlâo boh adŭ, adŭ sa, dua, mâo mkŏm jing ti sang êpul bi gŭm Việt Nam cách mạng êrai dam. Adŭ tal tlâo, mnuih hriê hriăm ƀrư̆ lu, snăn ba mđuĕ anôk mkăn. Hlue si klei hưn mthâo mơ̆ng Nguyễn Ái Quốc, mâo 75 phung êrai dam Việt Nam mâo hriăm ti Quảng Châu. Hlăk anăn, amâo mâo ôh hdruôm hră čih kơ chủ nghĩa Mác Lênin hŏng klei Việt, khădah Nguyễn Ái Quốc khăng iêu mthưr mâo mnuih hriê đru. Khădah awa čih dŭm klei phŭn pioh yua kơ bruă mtŭm hriăm, djŏ tuôm kơ bruă cách mạng Việt Nam. Sang dưm pioh kdrăp dŏ dô knŭk kna jing anôk djă pioh giăm 250.000 klei čih pioh kdrăp dŏ dô yuôm kơ hbuê đưm Việt Nam. Hlăm dŭm ngăn drăp yuôm ti anei, mâo hdruôm Đường Cách mệnh, sa hlăm dŭm ngăn drăp yuôm knŭk kna mâo kriê pioh hưn mdah. Đường Cách mệnh anăn lĕ hdruôm hră čih bi kƀĭn dŭm klei mtô mơ̆ng Nguyễn Ái Quốc, hlăk gưl awa pŏk adŭ chính trị ti Quảng Châu, mâo êpul bi gŭm dŭm djuê ana ala čar plah mmiă bi kƀĭn mbĭt leh anăn čih hlăm sa pŏk hdruôm hră. Hdruôm hră anei anăn jing leh êlan kliăng kơ dŭm ênuk gưl cách mạng phŭn tal êlâo mơ̆ng Việt Nam. Dŭm mnuih hriăm hlue êlan hgăm mâo atăt ba wĭt kơ ala čar leh anăn mbĭt hŏng digơ̆ anăn lĕ dŭm pŏk hdruôm hră Đường Cách mệnh. Leh anăn hŏng klei ksiêm tliêr kjăp mơ̆ng phung knuă Prăng, snăn hlue êlan hgăm êlan êa ksĭ êlan čhĭ mnia mơ̆ng Quảng Châu wĭt ti Hải Phòng, snăn dŭm pŏk hdruôm Đường Cách mệnh mâo ba wĭt ti Việt Nam. Leh anăn đru mguôp mtô mblang knhuah mil Mác Lênin hlăm klei krŭ kdơ̆ng mơ̆ng mnuih ƀuôn sang drei hlăm ala čar. Hŏng klei atăt ba mơ̆ng khua gĭt gai Nguyễn Ái Quốc bi mdih leh anăn bi mlar klei krŭ cách mạng hlăm ala čar. Boh nik kơ hlăm ala čar mâo mkŏm jing tlâo knơ̆ng bruă cộng sản mâo Đông Dương Cộng sản Đảng, An Nam Cộng sản Đảng, leh anăn Đông Dương Cộng sản bi gŭm mbĭt. Anei yơh dŭm knơ̆ng bruă cộng sản phŭn tal êlâo mơ̆ng Đảng Cộng sản Việt Nam. Ba tổ chức này đều Hlăk thŭn 1929, mâo tlâo knơ̆ng bruă cộng sản Việt Nam mkŏm jing. Tlâo knơ̆ng bruă anei mâo iêu mthưr hlue êlan kliăng Mác Lênin ƀiădah tlâo knơ̆ng bruă anei mâo klei bi mmiă pŭk msao. Snăn, klei čiăng mkŏm jing sa đảng mluh lir jing sa klei jêč ruăt êdi. Leh anăn, mnuih đăo knang pioh bi kƀĭn knŏng mâo Nguyễn Ái Quốc. Gru mngač kơ awa, kơ bruă cách mạng mơ̆ng awa, jing leh klei ksiêm mơ̆ng amiêt Chu Đức Tính, leh mdei bruă khua sang dưm pioh kdrăp dŏ dô Hồ Chí Minh tui ksiêm duah. Klei kƀĭn mkŏm jing đảng thŭn 1930, amiêt gơ̆ mâo klei mđing ksiêm nik hĭn. Kyua hŏng dŭm klei tŭ yuôm kơ bruă cách mạng mơ̆ng djuê ana, thŭn 2007, amiêt gơ̆ mbĭt hŏng dŭm knuă truh ti sang dưm pioh kdrăp dŏ dô Hồ Chí Minh mkŏm jing klei đuĕ hiu ti Hồng Kông, Trung Quốc. Ti anei, amiêt gơ̆ mbĭt hŏng êpul đuĕ hiu mâo ksiêm duah kơ anôk mkŏm jing klei kƀĭn msĕ mơh dŭm klei yăl dliê kơ bruă mkŏm jing Đảng Cộng sản Việt Nam thŭn 1930. Klei kƀĭn khă mâo mkŏm jing ti Hồng Kông, ƀiădah anei lĕ anôk mâo phung knuă hiu ksiêm suang lu êdi. Bruă tal êlâo anăn lĕ čiăng kơ hgăm, krơ̆ng kjăp leh anăn mâo mmông bi trông čhai. Snăn hlăm sa klei kƀĭn amâo djŏ bhiâo ôh hlŏng ruê̆. Gơ̆ sui hlăm brô sa mlan, snăn kơh amâo mâo dưi ngă ôh sa anôk. Leh anăn mâo dŭm đồng chí mkŏm jing đảng yăl dliê. Mâo hruê dŭm đồng chí bi mčhua mnuih nao dlăng čưng boh. Dôk ti anăn bi yăl dliê, bi arăng dê dlăng čưng boh, hmei lĕ trông čhai kơ bruă đăm brei arăng thâo. Djŏ hruê đuĕ hiu êbat djiêu hang ksĭ. Djŏ hruê bi kƀĭn hlăm sang đồng chí mă bruă mnuih Trung Quốc. Mâo kjuh čô dôk bi ngĭ, leh anăn bi mčhuah hŏng klei hlăp ênjin, klei hlăp mơ̆ng mnuih Trung Quốc. Tơdah mâo knuă druh kluh hriê, snăn digơ̆ ƀuh kjuh čô mnuih anei dôk hlăp ênjin, amâo djŏ trông čhai bruă kđi čar ôh. Kjuh čô mnuih bi kƀĭn hlăk anăn mâo Nguyễn Ái Quốc, dua čô mnuih bi ala An Nam Cộng sản Đảng, mâo Châu Văn Liêm, Nguyễn Thiệu, dua čô bi ala Đông Dương Cộng sản Đảng, mâo Trịnh Đình Cửu, Nguyễn Đức Cảnh, dua čô bi ala knơ̆ng bi hgŭm Việt Nam cách mạng phung êrai dam mâo Hồ Tùng Mậu, Lê Hồng Sơn. Đông Dương Cộng sản bi hgŭm mbĭt kyua mrâo mkŏ mjing snăn ka mâo hmao iêu hriê kƀĭn. Hlăm brô sa mlan, mơ̆ng hruê 6 mlan 1 truh hruê 7 mlan 2 thŭn 1930, ti lu anôk, khua gĭt gai Nguyễn Ái Quốc hlăk anăn sĭt mkra lu mta klei kƀah êdu plah wah dŭm knơ̆ng bruă Cộng sản Đảng. Klei kƀĭn mâo mtrŭt mčhar bi hgŭm tlâo knơ̆ng bruă, mkŏ mjing sa knơ̆ng bruă mluh lir leh anăn mă anăn iêu Đảng Cộng sản Việt Nam. Lŏ bi mñă kơ knuih kơhưm bruă kđi čar mơ̆ng khua gĭt gai Nguyễn Ái Quốc. Mơ̆ng khua gĭt gai Nguyễn Ái Quốc yơh, mnuih prăp dăp ênŭm djăp, dŭm mta djŏ tuôm kơ bruă kđi čar, knhuah mĭl, prăp dăp knuă druh. Mơ̆ng anăn mơh, dưi gĭt gai dŭm đồng chí hlăm tlâo knơ̆ng bruă cộng sản. Ti anôk kƀĭn, êlan kliăng phŭn tlei êlâo mơ̆ng Đảng Cộng sản Việt Nam mâo tŭ ư. Êlan kliăng mâo hdră bruă phŭn bi ktlah čŭn, hdruôm čih bi ktlah čŭn, bruă mă bi ktlah čŭn leh anăn hdră bhiăn bi ktlah čŭn mơ̆ng Đảng kơ cách mạng Việt Nam anăn lĕ tui hlue êlan hdră cách mạng vô sản. Bước ngoặt ở đây nó có hai nghĩa là nó chấm dứt Tal sa lĕ, jưh mdei ênuk gưl klưh rai păk gun kơ êlan hdră cách mạng mtlaih êngiê djuê ana ti Việt Nam. Tal dua lĕ, mơ̆ng anei mâo êlan hdră djŏ năng, pioh atăt ba cách mạng mtlaih êngiê djuê ana Việt Nam đĭ kyar hlŏng truh kơ klei tŭ jing. Đuĕ hiu hŏng giê kngan hơăi, djă ba klei gĭr, klei hnưn hnak anăn lĕ, tui duah êlan tlaih êngiê djuê ana, êkei dam khăp hơiêng kơ lăn čar Nguyễn Tất Thành, Văn Ba, Nguyễn Ái Quốc, ngă ruĕ bruă gru hƀuê đưm. Jing leh mnuih ba klei guh mngač kơ êlan hdră cách mạng, leh anăn trŭt mčhar hlue ngă êlan hdră anăn ti Việt Nam. Đảng Cộng sản Việt Nam mâo mkŏ mjing, jing leh gru kčŏ mngač hlăm gru hƀuê đưm kdơ̆ng blah roh mtlaih êngiê djuê ana. Hŏng êlan hdră cách mạng mrâo mrang, mâo mtrang mngač kyua mơ̆ng êlan hdră knhâo knhăk, mâo mtrŭt mčhar hlue ngă tliêr kjăp sa ai, pŏk êlan mrâo kơ knhuah hdĭp djuê ana, jing klei yuôm bhăn kơ dŭm boh tŭ jing prŏng mơ̆ng cách mạng Việt Nam.